Tala falava le nei hoi vaenga o telefou I le aso muli le nei o se tema nu afe luas furulima. O le talamu mua iai ni swinga o mana o le malo ni usila whaia I tu la fono pulea ma whaafoi na ai le wha malusia leo fale ma ia afianga o ni mafui malo nosi. Wha ai lo mai le minsta o le fausia o fale o Chris Bank o le whainga fau o wha atulanga ina le malo o le am fai o na whaasau ina I le tusa o le valu tesi ma le 2 miliona Tala a tangata ona I fale mai o le a whaai titi ai ma le tuufua o le tele o nisi o fale. Ta ua le minsta o le fua leo lo I nei o le tūlanga I le tau na iai fale ta ua o le New Building Standard o lo o whaonga ina I insinia fo fale whai asi lau tele na ua mai o le a tau fia le toe whaonga ina. O tula fono nei na amata whao manu mai le tausanga lua awhis furfitu ina ua umona mahui malosi na lawe ai Canterbury ai whape ai mara se komisi su sa whaia tusa o ia whaalawela lave. O swinga la o le a whaia whaingo ina o le whainga pūle ai la whaina o whale mai ni mahui earthquake prone building system. Mai ana whaalia whape o swinga ia o le ama whaia o na ave sea la whainga tusa mo le lua awhe iwa se lau o ni fale mai le lisi po o le stala o fale ia ua le o saonga le mu mai I mafuie. E lenga teilea ai o le awha pe foi o na tau ngofia ai le tau e toe whaale leia ma wha malo si ai ia nisi o fale e awhe fase lau fase furu le a whai ai ese ai ia isi fale e valu se lau valu se furu o le a le mana o mia o na whaia ia ini ngā ruenga e sanga wha malo si ai. Ai e wha pe foi o na iai ia le valu se furu isi fale e le tau o na whaia iai ia ni ngā ruenga e sanga wha malo sia mō taimi e tutupu mo iai ni mahui e malo losi. Ua pasia e le pulenga o le lau mua I Wellington e le wha amatu atu I se wha alapo tonga tu ma oti I se tu langa wha alisi o se whanua o le council I lunga o le Sami mo le wha amoe e whausia ai le no whuanga tu tonu mo anga nuu a le Pasifika. O le wha alapo tonga tu ma oti e ta ua o le Fale Malaya Trust lea ua wha amatu iai I le nei lisi mo se ele o le council I lunga o le Sami. O le wha amoe ina ia whausia ai le no whuanga tele e tapu vai tasi I ai polo kalame mo mea whai whaaleanga nuu a le Pasifika. O le wha amoe au tu o le wha alapo tonga le nei ina ia atina e ina ma whaali ai whanau I tele tu maanga nuu a maise o talaanga o tu motu le Pasifika I le no whuanga aturu tonu o loo fia whausia. E se fuluma le ono la whainga o sui o le pulenga sa pālota I oe ma la tau langalangoina I le nei whaai unga a le council ai to tasina te te iai. O le whaai unga ua whaa mautuina ai se lisi whai umi I le valea ma le Fale Malaya Trust mo lea whaa moe. Whaadia mai se sui o le whalabo tonga le nei le fionga lua munu wawini leiben o se whaai unga tā ua tele le nei ua whaia le pulenga o Wellington mo le whaa ua wina o le nei atina e tele. Na ia tā ua e whainga tā tele o na whaatino le nei wha moe e au noa ma se whanua e whausi ai le nei noa whanga tūru tonu e pei o na fua ina. Whaadia whoi lua manu wao sa tūla I mai whaafi tāu li tau tūpe le amatanga le tau sanga ina ua tāu fia I le fisosoani lea na maua mai le whaalampo tonga mai le malo. O le tala whaatau le tūpe sa iai le tau sanga lua awhi lua se fulu na pāsi ai le malo New Zealand le vai ngā tūpe se 10 miliona Tala mō ngā ruenga whai le whaalampo tonga le nei ai pitai o mai le amatanga ai le taimi nei e nā o le lua tesi ma le 7 miliona lea ua wha amatua na iai. Ai o le isi vaenga o le seleni na pasia ua wha o ngā ele malo e whai ai nisi ngā luenga. E manatu lua manu mao o le tau o le whale mane no whanga tu tonu mo le Pasifika lea o lo fia fausia I le tau langa I Wellington a tonu e o atu I le 10 miliona Tala.
Sa whaia la songo fuana na fi se de te anisi o lau whai lotu I whawhane o ofisa o le ministawa onga o Erica Stanford I Aotearoa. To o whawhai whi au o e ka le sia kia siano sa awai I lea de te na loka ai o lato lima I filifili I whawho o ofisa o le minista. Mai na whaalia mai le whai whi au o le ka le sia Angirikana sa awai o le awha awau peo na whaia le lato de te se ia wangana o maua se awa noa e whei noa iai ma le minsta. O loo fia maua ia whai whi au se wha malamanamanga mai le minsta ma le malo I le taimi e whai ai e le whai ngā malo so whaatasi ia ni ngā yo inga e whaasanga I le malo Israelu ona o le tau I le tonu o Gaza. Ai pei ona si le fia o le astona ai te luai le ana fola si o manino ai le tonu o le fono tele malo o whaatasi I New York e le minsta le mai whafo ia wawasa mana I Winston Peters e le langolongoina le malo New Zealand le whaia o se malo tu maoti o tangata o Palestina. Whaalia le whaiwhi au tala wau ia Philippa Young o stasi o lo awa I le neite te e au kilani e le Italia I la tau I le tonu o le ofisa o le minsta I Browns Bay mai na amata mai I le taimi na whaia la tau talusanga I whawhane o le ofisa e talo si ai se file mu I sa sae tu tonu. E iai se tusi sa au nia le maftanga le nei la o whai lotu e tau o le Common Grace Aotearoa na tau au inatu mo le tamaita I minsta o lo au ili ai o la tau atu ngalunga ma talusanga inai le whaia le malo New Zealand ni sa manitapu e whaasanga I le malo o Israelu. O le amtanga fo I le masina nei sa whaiai ia se te e whaapea a stasi fo I vaenga o le au whai lotu I whawhane o le ofisa o le minsta o tupe o Nicola Willis I Wellington. To ono I whaiwhi au sa haafiai mai tolu sfulua I tula le umi na whaanga solo ai lea te. E le o fia tangata ino nofo I le pita nuu o loo iai le whale pui o le paremo I Aukilani I se fuafuanga e toi whaate le atu le whale pui mai o la tu whai eisa tusi mo whai pule whaapea mo sui o le pulenga po o le council e whaali ai o la tu te ena malosi o le nei fuafuanga o le to ese le nei po le whale pui e au pito I malosi o na pui ngai tu tonu o New Zealand atoa ona o ina e ave iai pango tā o pito whainga tā ma mafa o la tu whaasalanga ona o le matautia o soli ngā tu la fono na la tu whaia. I lalo le fuafuanga whaata atia o le aitele o Aukilani mo le whale pui le nei I paremo e mawhai ona o atu I le ono se lau walu sifutasi le a whai o pango tā e mawhai ona tausi ma wha mautu iai ai veitai e pei ona whai lo mai o le ua mana o le mtanga luenga o whare pui ina ia si itia lea whainga I le awhe se lau lua se furu la whai o pāng tā e ma whai ona tāo fia matuli ai o la tau whaasalanga. E to lua tangata na awe le whale mai mo tongo fitinga ina ua pā se whangu kesi ma mua I se ta male whainga luenga I le ai o kalai estete le asonga fuana nafi. Whailo mai le waenga o le tinei mū whaalawe lawe whaafusei tupu le whaalawe lawe I le walengo o le Waterloo Road I le pitonu o Hornby po le afo le iwa I le tae ao ina ua mū se ta vale na iai de tonu ni whangu kesi se lima e lua ia ta vale le whale mai sa ngā lua ai le soani mua mo tangata whai ngā luenga I to lua ia nā whaina I lea whaalawe lawe ma awina tua I la ue le whale mai tele Christchurch mo tonga fitinga. Whailo mai e leo e tu sa male lima la whainga o pis nisi tūra lata I le nofuanga na mua I lea ta male na tāpunia ma ave se mo iei tangata whai ngā ruenga moro la tu saunga le mu a o tautonga fitia ia lea whaalawe lawe nafi. E tasi se mai whau o le misela o lipotia mai I le ai o Queenstown I le motu I saute sa wha mawhaina mai le mtanga ruenga le soifua manoloina e le aise so tanga o le mai whaule nei ma tangata e toa wha I ua maua I le misela I le tūmalo Northland e pei ona ta ua le tātou tala I le asonga fua. Whailo mai le mtanga ruenga o le mai whaule nei Queenstown e masalomia e whesota ai ma se tasi Sāmalanga I se atunu I whafo ai o loo maata I tū ina pē le mtanga ruenga I le teimi nei ma whaanga solo I ai suenga.
Lua ia ni vaila aupo ni kulimi pui ai fo linga matino tangata mai le malosi o avele la po o ni sunscreens o le tu ainga o le aspect o tau fia nei le toi whaatawina atu i tua ona ua iloa i suenga le ono maua lalo le fua o le vaila au o le SPF o lo o whaonga i nai. Whailo mai le product safety o le taunu ungo ni suenga na whaia ua iloa ai e lua ia ni sunscreens e ono maua lalo le fua o le vaila au le nei o le SPF nai lo le tūlanga i le tau o na iai. O le atu kalunga o lo iai a whaia maua lalo le fua o le SPF o lona winga e te le whaale tonu ma le au ngā ia sunscreens e pui ai tino tangata mai ave malo no si o le la ai mai se o le mai o le kānesa mo le pau o le tino. O sunscreens e lua ia o tau fia le teimi nei o le Aspect Sun Physical Sun Protection SPF 50+, ma le Aspect Sun Tinted Physical SPF 50. Ua whautua ina aizanga ta umasa whaatawina mai ia i tu ainga o sunscreens ina ia aua le toe whaonga ina. E mawhai ona toe maua le refund pe a iai se whaamauninga o le tauma le whale o loa na au mai ai. A mata mai a Novema o le lua hafe luas furulua e o mai a Aukuso le tausanga le nei lua hafe luas furulima o na whaatawina atu ia i tu ainga o sunscreens i whale o loa SSA le tonu o New Zealand. E whaita uafe la whaai o ngase le pito i lalo le motu i mātū sa mo o mia le toi whaia ni suenga o lātou toto po blood tests ona oni test na whaia mua sa mai tau i nai le matua māua runga na ua. Ma fua lea ona whapea sa whaia ni swinga fau i le whainga o ia suenga e le whale suetoto le company a le awanui. Mai o le swinga na ilo ai le māua runga tele le taun ungo suenga mo tangata nei ai mai se a mo le ngase o le suka. O nai masina ua tua na e tu nei na ilo ai le company le awanui le nei whaafi tauli. Ma whapea ilo na toe wala awina ia ngase umanei na fia ina ia o atu e toe whai ia nisi o lātou suenga po blood test mai se furuma le tonu afe la whainga o lātou na fia ai. Whailo mai lai le company e tu sama le afa o i lātou nei o le ua umona toe whaia lātou suenga fau o lātou toto. Whaamawhaina mai whapea i leise mea na se ai sa iai le popolenga ona o le mau runga na ua o le taun unga o nisi test sa whaia mo ia ngase lea na mafua ai o na mana omia le toe whaia o nisi suenga e pei o na whaanga solo ai nei. O le vai aso le nei o lo whaamamanu i nai ma whaataua le ngana ma tū maanga nuu a le atunu o tū waru i te tonu o New Zealand. Te leni Paul Kalame lo whaatino i nai tu SS o New Zealand nei e langolango i nai tau mwhainga mo le tau to e whaaolore i na pea o le ngana le nei fo i atu motu le Pasifika e o la tu tangata ia ua nofo mau ma whaamautu i Aotearoa. I Wellington e nei sa whaia le sauni ngā lo ia e sisi e ai le fua atu walu na awai le tamata i pula nuu o Porirua ia Anita Baker ai mai se foi o sui o le malo tu walu whapele matanga luenga o tangata Pasifika. O le sini mo le autu o le vai aso le ngana tu walu le nei tausanga ia poto le tautala ma mautinoa mamana ia lo wha vai. Ina i tala mai le Pasifika o le asas fultasi o ke topo o le masina fau e whai le palo de tele le motu o Nauru ina ua whaafosei o na whaata ape alo ia le pale mene lo na nuas fulfa o le fwoi atu motu i le as foroile na te anei. O le asto na i lea na whailo mai ai se whaasa longa whala o i tele le whongaftalai o Marcus Stephen ia nei whaaringa alo ia mo le palo de tele i le asas fultasi o ke topa. Na amata mai ai le taimi o na ta tala le avanoa e whaahulu i na iswafa mo sui tau wā ai whaamuta i le aso mua o ke topa. O le palo ta tele taruai e le malo Nauru sa whaia le masina o setema i le tausanga e lua afe lua se furuma le lua. O le palemene o Nauru e se furuiva la whai o na sui fui pule mai te i toru tausanga le umi o nofo inga. O le tula fono a le fwoi malo e whaamalo sia ai tangata uma ua atoa le luas furu tausanga e te tau o na pālota.
o sui fai puli o le palemene filifilia o la tau fo i e palotaina le tofi pelestene o le atunu. Ia Amerika o leo ua whailo mai e leo le ingo le tangata lea sa ia o sofo ia se whalesao le kālesia mamona i le nuu o Grand Blanc i Michigan i leo sa e pei ona ta ua i le tātou tala i lea songo fua. Whaase fulu tau sanga le matua o le tangata nei ingo ia Thomas Jacob Sanford mai i le nuu ingo o Burton mai sa whaalia le leo Sanford o se tasi sa tau tua i le vanga au o Amerika mai sa tau o ia i le tau o Iraq. Na oso fo ia i le ta vale alea li i le whai de to o le maru le nei, mai ia whao ngai nai se whana, e oso fo ia i tangata a o whai ta po inga, mai to wha la o whai inga tangata na whasio tiai, ma leisi to malu na manu nua. Sunu ina fo i le nei li ma le maru ma muai, a o le i whana ina o ia leo ma umai lo nola. E le i mauti noa, po le ale mafu angana fo iai e le tangata ia lea oso fo inga mo te utia. I ta'alonga, o Australia leo o se umpini le ipu le lalolangi ne ti polo ta maita i tula vau i lalo luas funtasi tu sanga le maati tua, ina ua whaia ina ai New Zealand le la so ngā fusi Gibraltar i le asonga fua. O aio lea ta'alonga, Australia e ona sfutolu i le fasa fulma le valu o New Zealand. O New Zealand sa au mia le ipu mai le ta'amusanga o mwae au le la o se atu i Aotearoa. O le aua Sāmoa sa tau wāi le ta'amusanga o se atu ma maua e la tau le tūlanga iwa i le whaasalongo au o le laulangi i lea fo i ta'amusanga ma e na taua o te tūlanga au pito mau runga lea mo o ia i le aua Sāmoa i le tonu le luas furu tausanga ua tua nai. Ai tu unga alo va na pine apa me ai New Zealand tu unga va te to malu fe filoi ri imata mai tai i suenga siam pine le lalolangi i le ai o Shanghai i Saina o se teimi mo le o foi ai le tu ai ngo tu unga e fe filoi ai ri imata mai tai e mai o fa mo la fa o pea i ta longa nei i sa ilinga siam pine le lalolangi. O le waa mai le tunu o Romania na pine euro, ai pine sidi vai le waa o Italia. O le whai unga le nā o telefou.